jua man bandu kerina perpulungan ni GBKP si tetap erteda ate guna ngorati kata di bata arah pales PJJ ta sekali enda. Katana guna jadi ogen tabas PJJ minggu enda tanggal 20 sada se tanggal 27 Februari ibuat ibas kitab sada Timotius 4 ayat 10.2 se ayat 10.6 mari dage sioge ras-ras adik engkau kam menaken PJJ ta enda sueras petunjuk ibas buku PJJ ta. Mari sioge ras-ras kitab sada Timotius 4 ayat 10.2 se ayat 10.6 enda. Olakel pelepas ICP mapas man badu erkitekan kamu dah dengar. Tapi jadilah kaman usihan kalak sita subuh ibas pengeranandu, ibas lagu langkahdu, ibas kam nehkan kelang ate, ibas kini tekendu bagepe ibas ukur du bujur. Pakai kelapak sasilit guna ngogekan pustaka sibadia man perpulungan seakureh pagi. Iahi cana ajari kala olah sia-siakan pemeresi seken di teman bandu asum nabi-nabi ernubuat dengan asum pertua-pertua nangkuhkan kam dalam kelas si enda kerina alu tutus gelah kerina kala ngidah kemacundu jagalah dirindu raskai si ajar kendu tetaplah dalankan si enda sebab ibas kam dahikan dahin selamat kendu medirindu bage pekalak si deban si megikan kam. Secenda me kata dibatasi jadi ogenta cana tema PJJ ta minggu enda emekap jadi usihan. Kekalan Tuhan apa kita pernah megi istilah anak masih bau kencur. Kain dia kira-kira artinya istilah enda megati ipake man anak si udah dengar si ianggap lenga dewasa lenga bue pengalaman nah. Le sekala anak perana si baru ndungi persekolahan na jurusan na emakap jurusan pertanian. Emaka kencat tamat sekolah na muli ia kukutana alu tujun guna membangun pertanian ibas kutana maka ibahan nama seminar-seminar pertanian, ibahan nakape loka karya pembuatan pupuk organik, jana pembuatan pembasmi hama organik, rasidebanna. Tapi kai kap ndut nina anak kutana iya penderbih dengar tubuh, kita ngonai nari kucuma dahinta nina. Dasar anak masih bau kencur. Ajarina kate na kita. Nina anak kutana. Pernah kang lid pengalaman du ikatakan kalak bagi. Kekelani Tuhan umumna umur sing udah dengar jadi tolak ukur menilai kedewasaan sesekala jelma. Payotah lang. Emosi terjadi. Tupung Rasul Paulus nakan surat man Timotius. Si jadi ogen PJJ ta sekali enda. Timotius emakap anak Paulus secara kini teken. Si paksa si tading ibas perpulungan Efesus. Sedangkan Rasul Paulus neruskan perdalanan pelayanan naku Makedoni. Maka arkiteken tading Timotius ibas perpulungan Efesus. Ipa tetap Rasul Paulus mengukur Timotius ibas ngelai perpulungan Efesus enda. Sebab paksa elit piga-piga guru-guru palsu, guru-guru perguak. Si jadi tantangan man Timotius bagi si turikan ibas bindu 4 enda. Kekalan Tuhan guru-guru palsu entah pe guru-guru perguak rehna ibas kalak si lanai te man Yesus Kristus. Cenari patu iaman kesa-kesasi erbual ras pengajaran setan. Adisinan bas terjemahan bahasa Indonesia, Alkitab terjemahan baru, ikatakan bagai ada orang-orang yang murtad lalu mengikuti roh-roh penyesat dan ajaran setan. Enda mau tantangan si harus dihadapi Timotius paksa si ibas ia menaken karya pelayananna ibas perpulungan Efesus. Tentulah hal gampang kerina eman lawanan. Apaika
nginget-nginget maka kerina guru-guru pergua asalna ibas perpulungan nari kangen. Nama tantangan si pemenang si harus dihadapi Timotius. Maka tantangan berikutnya si harus dihadapi Timotius maka umur Timotius si muda dengar. Umur si muda dengar jadi salah satu faktor si erbahan Timotius la pede, la percaya diri, ibas ngelai perpulungan engkai kita kan paksa si umumna memang kala adi muda dengar mapas kala si deban sepele, anggap remeh kala sinterme, dianggap masih bau kencur. Bagi anak perana si turikan kami bas ilustrasi tandai. Maka icema Rasul Paulus selaku Bapak rohani mereka motivasi man Timotius. Ikata kena ibas ayat 10:2 olah kelpelepas ICP mapas man bandu arkiteken kamu muda dengar tapi jadilah kaman usihan. Jadi usihan ibas kai-kai saja. Let 5 poin si turikan Rasul Paulus icenda emakap ibas pengerana, ibas lagu langkah, ibas keleng ate, ibas kini teken si setiaman Tuhan bagepe ibas ukur si bujur. Mari si kupas ada persada poin-poin si harus jadi usihan man kalak sinterem si turikan Rasul Paulus man Timotius enda. Si pemenang emakap ibas hal pengerana dalam hal tutur kata. Rasul Paulus mengingatkan kepada Timotius agar dalam tutur kata pun dia harus menjadi teladan. Mengapa? Sebab tidak dapat dipungkiri selaku orang muda, seringkali orang muda mengeluarkan kata-kata secara spontan. Mengeluarkan kata-kata yang tidak disaring. Kaibas ukurna embelas kena. Makanya izinda Rasul Paulus persingeti Timotius segelana ibas yang ngerana berkata-kata pese berita si meriah harus dem alu pertimbangan. Segelana arah kata-kata na baci teremna kalak si teman Kristus. Labo sebaliknya cenari lanai kalak mapas manbana, melainkan menghargai Timotius sebagai seorang pelayan Tuhan. Itu yang pertama. Maka yang kedua, ibas lagu langkah nina ijenda. Tentu lagu langkah terida arah tata kerama, sopan santun, etika pergaulan sehari-hari. Bagaimana dia bergaul, dengan siapa dia bergaul. MC menentukan apakah lagu langkah sesekala jelma gopas entah lang, mahuli entah lenga. Sebab Timotius ipersingeti karena si gelana terida integritasna selaku pelayan Tuhan. Suwe kata-kata ras perbahanan. Adi pengacaran si sekenaman perpulungan ngaju gelap perpulungan ngelakukan kebucuran, tapi adi ia sendiri lah bujur, mencuri, korupsi, memakan yang bukan haknya. Naik jadi usihan, tapi harus sesuai kata-kata dan perbuatan. Ia si peduakan. Lalu yang ketiga, ibasnahkan keleng ate nina icenda. Adi katakan keleng ate tentu terida arah kepedulian, empati, erdiate mankala si depan. Ibas keleng ate Tuhan ta Yesus Kristus mo jadi usihan. Kuga Tuhan Yesus notokan kalak si sakit semakam malam. Kuga Tuhan Yesus pelawas setan ibas kalak si kerasukan nari. Bagai ibas nehkan pengajaran mandang kalak si lepak gelana. Baci mulihkan ku dalam si pinter, dalam si benar si ngena ate Tuhan. Bahkan Tuhan Yesus ngit mati kayu persilang berkorban guna perdamaikan manusia ras Tuhan di bata. Eda sekal pentingnya kekelani Tuhan. Sebab arah sikap si dalam alu keleng ate Timotius bancinahkan pelayanan. Meritakan berita si meriah, mandang kalak si papa gelana mulihkan ku kempak dalam kebenaran si suara sura-sura di bata. Cenari berikutnya ibas kini tekan
Adi bas terjemahan bahasa Indonesia, Alkitab terjemahan baru dipakai istilah kesetiaan. Tentu adi ngerana kita karena kesetiaan, ije nggo pasti lid tanggung jawab. Payo talang. Kalau sir tanggung jawab bas dahin-dahin na emang kalau si katakan setia. Si katakan tanggung jawab man Tuhan berarti si setia. Bas dahin-dahin pelayanan. Sekala serayan Tuhan, labo banci katakan ia setia, tapi lah ingat na tugasna, lah ingat na kaidahinna, ela setia. Sebab na Rasul Paulus ningatkan Timotius, gelana arah kesetiaan na, arah kini tekena, perpulungan i Efesus banci meteh sejak kualitas diri Timotius selaku pelayan Tuhan. Cenari si pelimakan si terakhir emakap ukur si bujur. Terjemahan bahasa Indonesia tapi Alkitab terjemahan baru memakai istilah kesucian. Tentu si katakan hidup suci emakap kalak si ngasup menjagai kebadian kulana. Orang yang dikatakan hidup suci adalah yang sanggup menjaga kesucian tubuhnya, kekudusan tubuhnya. Adi sekala jelma langasup yang jagai kebadian kulana menggunakan tubuhnya untuk kepuasan hasrat duniawi saja, atau untuk bergonta-ganti pasangan, atau untuk memakai obat-obat terlarang, ataupun mungkin menjual tubuhnya demi materi, itu dosa. Lana jagai kebadian kula, tidak menjaga kesucian. Seorang yang masih muda tentu mudah jatuh ke dalam pencobaan yang demikian tadi. Karena orang muda sulit menjaga selera dan sulit bertahan di dalam penderitaan. Lah ia megenggang bagilah kira-kira secara kejiwaan. Semaka megati ia dabu kebas solusi-solusi praktis, jalan pintas, uga gelah nak ngodung masalah. Tapi kedungen nakai, kedungen na menimbulkan masalah baru. Si kebiarkan Rasul Paulus samaka ipersingetina Timotius galana baci tetap jagai kesucian, kekudusannya. Jana Rasul Paulus pe tetap concern ingatkan si baci sioge karibas kitab 2 Timotius 4 ayat si pelimakan dia katakan demikian. Tetapi kuasailah dirimu dalam segala hal, sabarlah menderita, lakukanlah pekerjaan pemberita Injil, dan tunaikanlah tugas pelayananmu. Berkali-kali Rasul Paulus mengingatkan Timotius dalam kemudaannya, dengan tujuan agar Timotius tetap mampu menguasai diri, dan orang-orang yang ada di sekitar Timotius tidak menganggap rendah, tidak menganggap remeh Timotius karena dia masih muda. Maka intina pada Rasul Paulus man Timotius enda artujun gelana baci Timotius jagai bana. Gelana baci jadi usihan selaku serayan Tuhan. Memang labo hal mudah guna dalankan pada Rasul Paulus tapi adi Timotius tetap arkemalangan ku Tuhan biar yang ata dibata tentu isampati dibata ia guna ngelakukan kerina endai. Semaka atan ia jadi usihan di tengah-tengah perpulungan. Genduari kata enda sekaku kita. Kuga kita baci jagai dirita sikapta semaka atan kita jadi usihan. Temata endai makap jadi usihan. Man isekin kita jadi usihan. Adik kam guru bas sekolah, tentu kam jadi usihan man anak-anak murid ndu. Adik kam pimpinan ibas ingandur dahin, tentu kam jadi usihan nandangi anggota-anggota ndu. Tapi kuga adik kita, sekala perjuma, perbinaga, ibu rumah tangga misalnya. Man ising kita jadi usihan. Kekalan Tuhan tentu kerina kita, subuh orang tua bagai permata. Tidak dapat dipungkiri kita ini terhubung dengan banyak orang dalam kehidupan kita sehari-hari, baik melalui dunia maya maupun dunia nyata. Sedikit banyaknya
cara kita bersikap, cara kita bermedia sosial, cara kita bertutur kata, dan gaya hidup kita sehari-hari itu mencerminkan siapa kita. Semaka arah kalak menilai diri kita. Sedikit banyaknya cara kita bersikap sehari-hari mesti jadi usihan man kalak sinterem, khusus naman seisi cabuta. Makana kasakai si icidakan kita ibas kegeluhan ta si tep-tep wari. Subuh ibas pengeranata, cara ta berpakaian, cara ta bermedia sosial, bui sitikna jadi usihan, jadi tatapan man kalak si depan. Maka pertanyaan na, sejange kita enggo jadi usihan si mahuli man kalak si depan, khusus naman seisi jabuta. Selaku orang tua, sejange biak-biak si mahuli ras kini tekendu man Tuhan, jadi usihan man anak-anak du. Bagi selaku orang muda, subuk permata bagi PKKR. Jangan bilang umur yang masih muda belum bisa jadi teladan. Bisa. Timotius sudah membuktikannya. Umur yang muda bukan menjadi penghalang untuk kita menjadi teladan. Maka marilah menjadi teladan dalam kesetiaan kita berdoa kepada Tuhan, mengandalkan Tuhan, mengasihi orang tua dan orang-orang yang ada di sekitar kita. Itu selaku orang muda. Tentu apa ipe kita enda ke kelani Tuhan, merhat kelana kita irgai. Payo talang. Siapa ipe kita subuk singgo metua bagepe sing udah dengar merhat kita irgai. Tapi labo kerina kalak meteh. Bagaimana cara agar orang-orang menghargai dirinya? Tentu hal si utama gelana banci irgai kalak kita. Kita lebih cidahkan kualitas dirita. Kita lebih cidahkan integritas dirita. Sentudu pengerana ras perbahanan. Semaka ibagikan kalak rananta. Jadi usihan kita disegani dan dihargai. Maka kekelani Tuhan umur labo faktor penentu. Maka kita nggotutuh banci jadi usihan lang. Kerina kita baik tua maupun yang muda tetap dituntut belajar. Gelana banci kita jadi usihan man kalak sinterem ibas perkadei tape. Khusus na ibas tahun endah. Tahun 2020 sada endah tema pelayanan GBKP Emekap generasi muda menjadi berkat. Maka marilah kita membentuk generasi-generasi muda yang berkualitas. Melalui apa? Melalui sikap kita yang menjadi teladan bagi orang-orang muda. Kugange carana gelana baci kita jadi usihan. Tentu ada secara kemanusiaan kita enda lemah. Labo sadar pe kita enda atam jadi usihan. Tapi ingat lid guru ta. Guru si badia emakap Tuhan di bata. Pengurun man Tuhan. Pindo kepentaran man bana. Segala nabanci kita ibas perkade tapi jadi usihan man kalak sinterem. Khususna man seisi jabuta. Tuhan si pengasuh kita. Amin. Hatiku tedah man badu oh Tuhan, malam hatiku jumpa si erkuasa. Aku megagah diraskam oh Tuhan, sabab kamu kapan ulu sinasa.